Ашәарыцара ауаҩытәыҩса раԥхьатәи ихныҟәгагақәа иреиуоуп. Уи ҵәҵәон зқьышықәсала етап-етапла. Аԥсуаа рыԥсҭазаараҿгьы ашәарыцара ижәытәӡатәиу ихныҟәгаган. Ус шакәу бзианы ирныԥшуеит ҳфольклор, ҳмифологиа, ҳепос. Нарҭаа репос аҿы ашьхеи абнеи рынцәахәқәа Аергьи Ажәеиԥшьааидареи аиуара рыбжьоуп. Абна илоу ашәарах, аԥсаатә, агыгшәыг Нарҭаа дара иртәны ирыԥхьаӡон. Урҭ рыԥсҭазаараҿы ашәарыцара аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылон. Дара зегьы шәарыцацәа нагақәан. Жәлары еицырдыруеит раҳәшьа заҵә Гәында ԥшӡа баҩлашала ада дшыдмырчоз. Нарҭаа раԥчараҳ Сасрыҟәа иакәын, иара иҭамҳаз зехьынџьара еиҿажьын. Аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы ашәарыцара шжәытәӡатәиу аанарԥшуеит иара убас раԥхьатәи абџьарқәа рахь иаҵанакуа ацәҳара, ацәҳаранҵа захьӡу. Уи ахыци хәымпали раԥхьагьы ахархәара аман. Адунеи иқәу ажәларқәа зегьы-зегьы убри аетап, ашәарыцара аетап ианысны, нас егьырҭ анхамҩақәа рахь ииасит. Акультура ҿиацыԥхьаӡа, ауаҩы иаҳа ихдырра ҿиацыԥхьаӡа, ишәарыцага амаҭәарқәагьы аҽаԥсахит, иара идунеихәаԥшрагьы аҽаԥсахит. Иаарыхрахь, архәа ааӡарахь инеиуа-инеиуа аԥыжәара агеит, рго иалагеит. Иахьа уажәы ашәарыцара мацарала зхы ныҟәызго жәлар ыҟаӡам. Ажәларқәа зегьы-зегьы убри амҩа ианысноуп аҳаракырахь ишхалаз. Ацәҳаранҵа ааԥаны амжәа иаҳҳәап, алаԥан, абас ироуны ацәа хыҵуеит. Агарӡган еиԥш ахы хыҵуеит. Убри ашәарыцага маҭәахәын, ацәҳаранҵа ахаҳә анҵаны, абас еидкыланы, ҳаныхәыҷқәазгьы ҳаргьы ҳаршәуан. Уи 100 метрак рҟынӡа ауаҩы иршәуеит, инеиҳангьы иуршәуеит. Убри ахаҳә ашәарах излагәыдырҵоз акәын. Убри зегь раԥхьаӡатәизар ҟалап, ахыци ахәымпали аԥхьагь, убри ҟалаанӡа хаҳәымҿыхәла рышәарыцара анымҩаԥыргоз иҿиаз акоуп, иахылҵыз акоуп ацәҳаранҵа. Ашәарыцацәа ашәарыцаразы амҩа ианықәло аӡәгьы изымдыруазар бзиоуп, ҿымҭӡакәоуп рыҽшеибырҭо. Аҩны иандәылҵуагьы аӡәгьы имбароуп. Ашьха иҟанаҵы рыҩны ҭынчразароуп. Аҭаацәа рыҩныҵҟа еилибамкаарак ҟалар, ашьха иҟоу ашәарыцаҩ дманшәалахом, иԥырхагахоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шәарыцара ицо аҩны иандәылҵуагьы ҭынч, ҿымҭӡакәа инатәоит, нас рымҩа иқәлоит. Ацәымш аҭыԥ аҟынтә ашәарыцара ҳанцо, еиҳараӡак аҭыԥ аҿы ҳлатәоит, мҩамш шәықәлааит иҳәоит, иара уа абра дахьтәоу дтәоуп, дгылаӡом, ҳназхьигаӡом, дызтәоу ҳныҵны ҳцоит. Аҩнынтәи ҳанцо, аӡәы ҳаимбакәа ацара абри акәын ҳара иаҳаз. Иахьагьы ус иҟоуп, иара уи, иара иамадоуп, иара иатәуп, ашәарыцара, нас аиқәшәаразы, аманшәаларазы, аӡәгьы уимбаӡакәа ухьцаз аӡәгьы изымдырӡакәа, ҳан ҳахьцаз лзымдыркәа ҳазцаӡомызт ҳара, аха нас ҳан иламҳәакәа уцар иашаӡамызт, аха уи лҳәаӡомызт, аӡәымзарк аӡәы иалҳәомызт, нас ҳан лума, егьирахь лума ашәарыцара ицо, имҳәаӡакәа, ахәыҷқәа ирзымдырӡакәа, еиҳарак ахәыҷқәа ирдыруа, нас зегьы ирымҳәоз убри аиқәшәаразы акәын, нас. Урҭ шәарыцара дцараны дыҟазар уи иҭаацәа ирыздырӡом данцо. Аха ихныҟәгашьа, имаҭәа изкышьа алагьы аҭаацәа зегьы ирдыруазаргьы, уцома ҳәа иҵааӡом, аӡәгьы ҵаара азин имаӡам. Уи аӡәгьы димбакәа ддәылҵуан, иҩызцәеи иареи мҩак аҿы еиқәшәон. Амҩаҿы ианеиқәшәалак иҩызцәеи иареи ҭыԥк алхны ирыман. Ашьха ианкыдлоз, ҭыԥк алхны ирыман, ажәеиԥшь имҵаныҳәон. Ушьҭарнахыс унапы ҳануп, ишҳахәҭоу, ишахәҭоу ҳургьежьуазар, гәаҵәа дыҟам, гәаҵәа хәыҷы ыҟам, ишуҳарбо ҳәаны аҿаҭахь ирықәырҵон. Аҿаҭахь ирықәҵаны шәарыцара ицон, иманшәалаханы ианааилакгьы, рҿы иадырҳәаз ҟарҵон. Аԥышәа змоу ашәарыцацәа шәарыцара рхы зықәкны ицаз аҭыԥ аҿы рышьҭала, рҳәырҭала, рӡыжәырҭа ҭыԥқәа рыла уҳәа ирласны еилыркаауеит иахьнеиз иамоу ашәарах арбан, насгьы ирацәоу, имаҷу. Ашәарыцацәа иалырхыз аҭыԥ аҿы ианнеилакгьы, ашәарахи ашьха рынцәахәы Ажәеиԥшьаа иҳәоит, Ажәеиԥшь Жәеиԥшьырҟан иугаз иуфаз ҳанашьа ҳәа. Ажәеиԥшьаа ашьха абна ашәарах дырхылаԥшуеит. Ажәлар рҳәамҭақәа ишырҳәо ала, ашәарыцаҩ иишьуа ашәарах 14-аа иишьыз аханаҩс зыԥсы ҭаиҵаз ауп. Егьырҭ ашәарахқәа аӡәгьы ибарҭаӡам. 14-аа изимҭаз ашәарыцаҩ ашәарах изшьӡом. Аха 14-аа дазылыԥхаз аҩны ддәылымҵӡакәагьы ашәарах аниоуа ыҟоуп рҳәоит. Нарҭ Сасрыҟәагьы данышәарыцоз, ашәарах анибалак, ихыц ихәымпал инақәкны, 14-аа ду иуфахьоу иушәхьоу ҳаҭ иҳәон. Убас ашәарыцаҩцәа зны иманшәаламхаргьы, егьыраан 14-аа уаҳзылыԥха ҳәа ҳәаны шәарыцара иныҵыҵуеит. Ашьха ианнеилак, ашьханыҳәа ҟарҵон. Ашьханыҳәа. Ашьханыҳәа зыҟарҵоз убри акәын, агәаҵәа рбаны, аԥсабара алԥха, агәыԥха ҳауҭарц, ҳҿаҵахәы азурҳарц ҳәа ашьханыҳәа ҟарҵон, уи агәыԥ ашәарыцацәа рҽахьеизыркуаз агәыԥ аҿы. Нас ишәарыцан ианҭалозгьы, иныҳәа ныԥхьан рымҩа иқәлон. 14-аа иааизакны абна илоу ашәарахқәа зегьы-зегьы рынцәахә иоуп. Изшогьы иара иоуп. Ашәарыцаҩ ихәҭоу алхны изҭоит. Ус рҳәоит, ашәарыцацәа 20-нтә уеихсыргьы 14 иузимкызар иуоуӡом, иузшьӡом рҳәоит. Уи абнатә ԥстәқәа зегьы-зегьы ԥшьшьапык зҵоуп. Аԥстәқәа зегьы рынцәахә иоуп. Ашәарыцацәа 14-аа еиқәиршәаны ашәарах аныршьлак, ацәа хыхны ианеиҿырхлак, агәи агәаҵәеи ирбаны 14-аа ҭабуп ҳәа иарҳәоит иахьеиқәиршәаз азын. Аринахысгьы ҳарманшәал иушьыз иуфаз ашәарах ҳанашьа 14, 14 рҟанду ҳәа наҳәаны агәи агәаҵәеи маҷк-маҷк аарымхны ахаҳә иқәырҵоит. Анаҩс ашәарыцацәа рышәарах жьы рыманы 14-аа рашәаҳәо аҭыԥ ахь ицоит. Ианиԥылоз, 14-аа рашәаҳәа аниԥылоз, ирфарц иржәырц иантәоз, иааргаз, ижәны ианрымҵарҵоз ашәа хазы иҟоуп. 14-аа рашәа ахьӡуп зегьы, аха урҭ атекстқәа зегьы-зегьы хазы-хазы иҟоуп. Нас ашәарыцаҩ аныԥҟара ҟаиҵон, аныԥҟара. Знакқәа ҟаиҵон. Шаҟа ишьыз ишәақь ашьхәа ианиҵон. Шәақь ашьхәа абас иссо шәарах ишьыр, иаҳҳәап, ақәасаб ишьыр, аԥслаҳә ишьыр, уи ҳәызба ԥынҵала абас кәаԥк ҟаиҵон, ишәақь ашьхәаҿ, амҿаҿ абас ҟаиҵон. Адомбеи ишьыр, абӷаб ишьыр, аҿаҟәара аниҵон. Убри ишьны данааилак, абчараҳ, ҭыԥаҿ иҟаз абчараҳ, иажәгьы, изаԥ ажәгьы зыҷ анысҵоит, зыҷ анысҵоит иҳәон, изаԥ захьӡыз ашәақь акәын. Шәақь ааган, ами инапала иҭаԥҟаны ианиҵоз ашә акәын. Убри ашәа иҳәон, абчараҳ ашәа иҳәон, ашәарах зшьыз дкәашон, ицкәашон, икәша-мыкәша иҟазгьы. Уи ашәа ссируп, уажәы сара исгәалашәом, иҩны исымоуп. Куплетқәоуп иҟоу иара. Аха мотивлагь, егьигьлагь уазхәыцыр, иара даара, даара иџьоушьаратә иҟоуп. Ашәарыцаҩ бзиа аԥсыцәгьара ҟаиҵар, 14 дирманшәаломызт нас. Ашәарыцаҩ ишьыр акәын изышьҭыхуаз, имч зқәхоз, изгоз. Иибалак ишьыргьы ҟалаӡомызт. Ихала дыҟазар, дрылаԥшуан ашәарах, уа иреиҳау иреиҵоу ыҟоуп. Имч зықәхо акәын иара дзихсуаз, имч зықәхо акәын иишьуаз. Акы акәын иишьуаз. Ҩыџьа еицызар, иҟалон зны-зынла, ҩыџьа еицызар, еиқәгәыӷны ҩба аныршьуаз. Ахы ашьапқәа инҳажьӡом шамахамзар. Ахы уигьы кәацоуп. Ахы ааҳгоит. Ацәақәа, амгәа, акьатеиқәа икаҳажьуа ааилаҳәаны, хаҳәык иаҵаҳҵоит, нас, еиԥхьытта дәеиқәымхаразы, егьирахь ашәарах иныҟәо ирбар, ирԥырхагамхаразы, нас ирымбаратәы хаҳәык иаҵаҳҵоит. Нас ҳашьҭахь алаҳәақәа иаҵырхуазар акәхап, еилаҵырхуазар акәхап, аха ҳарҭ ахаҳәқәа иаҵаҵаны, нас лак иамбаратәы, блак иамбаратәы абас иҟаҵоит. Убас аҭыԥқәа аныҟалоит, нас аҽқәа хзымнеиуа, ашәарах рахушьаз аҽқәа знеиӡом еиҳарак. Уаантәи ҳарҭ ҳҭыԥқәа ҳахьтәоу аҟынӡа Ҟәыҟәлоуп изнаҳго. Ҟәыҟәла инаҳгоит, уа иаҳҵаауеит, уа иҳарыҩуеит, нас уантәи аҽқәа ирҭаҵаны, аҽқәа ирықәҵаны рыцҳауеит. Ашәарахжьы аҭыԥ аҿы ианааргалакгьы аҭамҳаҿ икнарҳауан. Акәац аныржәлак, акранырфоз анаҩс Ажәеиԥшьаа иаҳангьы иуанаишьааит ҳәа изшьыз иарҳәон, иаргьы иреиӷьу ала ҳирчааит ҳәа аҭак ҟаиҵон. Ашәарыцацәа ашәарах аныршьлак, Ажәеиԥшьаа иаргьы рашәа анырҳәо, рыбжьы заҳаз зегьы рхәы рырҭароуп. Дара ашәарыцацәа рыбжьара ашәарахжьы еиҟараны иршароуп. Амҩаҿы еиқәымшәаз ашәарыцацәа рԥыларгьы, урҭгьы акәац рырҭароуп. Иманшәалаханы аҩныҟа ианыгьежьлакгьы, агәыла азла еизганы ашәарахжьы рҿарҵоит. Ашәарыцара аҭыԥ аҟны убас иршоит, значит, акәац еиҟараны. Заҟаҩ ҳаицу ҳҳәап, ԥшьҩык ҳаицума, ԥшьҩык ахәы еиҟара-еиҟараны ишьҭаҳҵоит. Уи ҳкапанӡом акапанра, аха жьыхәҭа-жьыхәҭала еиҟара-еиҟараны ишьҭаҳҵоит. Ацәымш ихәгьы хазы иҟашәҵоит. Ацәымш ихәы ашәарыцара иҳацу. Мамоу, иҳацу ахәы зегьы еиԥшуп. Еиԥшуп рызегьы. Нас абри иреиҵбу агәаҷ наҟ ихы нарханы днагылон. Ацәымш, иҳацу ацәымшы, абри изтәыда ҳәа дҵаауан. Абри ажьыхәҭа зтәыда аниҳәалак, ари иаҳҳәап, ари итәуп, ари итәуп, ари итәуп, ари рыԥшьҩык рхәы ус ишоуп. Егьи аҭыԥ ахь ҳахьцо шьҭа ҳгьежьны ҳмаауеи? Аҭыԥқәа ҳазвысыз ҳҭыԥқәа ҳдыруеит, ҳашьха усҟан уажә иҭацәит ҳашьхақәа, аха арахә рыманы итәан. Ԥшьӡак тәоума, хәӡак тәоума, фӡак тәоума итәақәоу, абарҭ иаҳшо иаламҵаӡакәа рыхәқәа, аҭыԥ ахәқәа, акәац ажьыхәҭақәа ҳшоит. Нас аҭыԥ ҳахыҵҵаз ахәы. Ҳанцоз ҭыԥк аҟынтә ҳамцеи, уи ахәы даҽакала ишоуп уа. Уи инеиҳаны арҭ. Абни аҭыԥ ҳгьежьны ҳанаауа, ус иҟалоит, уахынла ҳанеисуагьы ҟалоит. Ҳанцогьы уахынла ҳанцо ыҟоуп, ҳрымбаразы аҭыԥқәа рҟны. Нас ҳанаауа еснагь уахынла ҳааӡом, ҳақәшәаны ҳанаауагьы уахынла ҳрымбаӡеит абарҭ ҳәа аҭыԥ ҳавсны ҳцаӡомызт. Ашьха, абнеи ашәарыцареи рынцәахәы Ажәеиԥшьаа иҭыԥ-ԥшьаҿы аԥсуаа злацәажәо абызшәагьы хазызароуп. Уи абна бызшәа, ашәарыцаратә бызшәа ҳәа иашьҭоуп. Уаҟа аӡәи-аӡәи хьыӡҳәала еиқәҿырҭӡом, атрышә иасноуп адырра шреибаҭо. Ашәарыцацәа реиҳабы ацәымш ҳәа ишьҭоуп, иреиҵбу агәаҷ ҳәа иарҳәоит, рымаҵ зуа азаҷ ихьӡуп. Ашәарыцаратә бызшәа зхы иазырхәо ашәарыцацәа Ажәеиԥшьаа еиҳа ирманшәалоит, ашәарах ранашьоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашьха рхы иадырхәо зегьы ашәарыцаратә бызшәала хьӡык-хьӡык рымоуп. Иаҳҳәап, амца алаҳаҷ ахьӡуп, ачуан аҟәшәа, аҳәызба ачага, амҳабысҭа аҭархәлаг, аџьыка аӡлаба, ахырҵәы шлаба, аҽы шьапыда, аҽада амҳацәду, ашьабысҭа ашьаҩа, абӷаб хылқь, адомбеи ацәыблы, ацыӷ ахәымш, ала амаӡа, ахҭырԥа ахрыԥхага, сеихсит, сеизаԥеит уҳәа. Аԥсуаа рҟны убыс иҟалеит, иара егьырҭ ажәларқәа Кавказ иқәынхо ауаԥсаа, абазақәа, адыга жәлар зегьы, сналасны исҳәор ҟалоит, аха урҭгьы ркультура иалан, иаԥхьагылан ашәарыцара, аха иахьа уахәаԥшуазар, фрагментлоуп акәымзар, ашәарыцара, бас гәыныхәҵысла жәак-ҩажәак нхеит, абна бызшәа акәымзар, урҭ рҟны имаҷӡаны инхеит. Иахьа инханы иахьыҟоу аԥсуаа ҳҟны, ауаԥсқәа ҳҟны иҟоуп лексика. Ашәарыцаратә лексика ибзиаӡаны иҟоуп. Ус иҳаԥхьаӡозар уажәы атерминқәа аԥсуаа рҟны зегь раҵкыс еиҳаны инхеит. Ауаԥсқәа рҿы иоуп 40, 45 рҟынӡа. Ҳара ҳҟны иҟоуп 120, 125 рҟынӡа атерминқәа нхеит. Уи иҳәои, ус анакәха, аԥсуаа рҟны ари акультура иахьа уажәраанӡагьы аԥсы еиқәханы иҟоуп, аԥсахәага еиқәханы иҟоуп. Абри аԥсшәа ҳазлацәажәо иаҩызан абна бызшәа. Изыҟалеи убри абна бызшәа ҳәа азҵаара ақәдыргылоит аҵарауаагьы, иара ашәарыцара иаҿугьы. Ԥаҭико ус рҳәоит, лаф шықәса ицәырҵит, мап, лаф шықәса ицәырымҵит. Аԥсуаа еснагь абри аԥсабара абжьы раҳауан. Аҵлаҵәҟьа иацәажәон, аҵла игылон, ашьха иацәажәон, амшын иацәажәон, аӡы иацәажәон, агәра ганы урҭ рымч агәра ргон. Агәра ганы иҟан ашәарах абна илоу ашьха еиҿоу зегьы аҭыԥантәи абызшәа еилыркаауеит ҳәа. Убарҭ агыгшәыгқәа ржьара азыҳәан, иашан ахьӡ мҳәакәа иаҳҳәап, амшә рҳәарц рҭахызар, ашьапажә рҳәон. Егьи, абӷабатәы рҳәозар, шьапкьаҿ рҳәон. Ақәасабатәы рҳәозар, хаха рҳәон. Аӡы ами ҳәа иашьҭан. Амҿы аҷҷа. Афатә зегьы аԥа ҳәа иашьҭан. Зегь хьӡык-хьӡык рыман. Шәарыцара ианыҵыҵуаз ашәарыцацәа аҩны иандәылҵ нахыс убри абызшәала еицәажәон. Убри абызшәала игәныҩуан шәарыцарантә ихынҳәаанӡа. Ацәымш, абчараҳ, амасаба, агәаҷ, азаҷ, ацәымш зегьы дреиҳан. Ацәымши, сара ус агәра ганы сыҟоуп. Ацәымши абчараҳи статускоуп ирымоу. Аха ара абра ҩ-диалектк ыҟоуп. Абзыԥтәи адиалект ала ацәымш ыҟоуп. Абжьыуаатәи адиалект ала абчараҳ ыҟоуп. Урҭ рыстатус акоуп, рыхьӡқәа хазы-хазызаргьы. Урҭ рышьҭахь дцоит амасаба, ашәарыцацәа, абчараҳ иаамышьҭахь еиҳабы, еиҳаб еиҵбы лахьӡқәа рымоуп. Амасаба иаамышьҭахь дцоит, агәаҷ дцоит. Агәаҷ иаамышьҭахь азаҷ дцоит. Абас еишьҭагылан иҟоуп. Азаҷ зегьы дреиҵбуп ашәарыцацәа, зегьы дреиҵбуп. Ашәарыцара ианыҟоу аамҭазыҳәан азаҷ, иара иаҳарак уи аԥышәа имаӡам азаҷ. Азаҷ аҵкыс агәаҷ имоуп. Уи аҟынтә агәаҷ абчараҳраа дрыццоит шәарыцара. Ани азаҷ аҭыԥаҿ даанрыжьуан. Амҿы амца, рхәы рыԥхь. Уи абас шықәсык, ҩышықәса раҟара азаҷра ныҟәигар акәын. Уи ныҟәимгакәан агәаҷра ирҭаӡомызт. Ашәарыцара иара ахатәы ԥҟарақәа амоуп. Ашьха ауаҩы ихы шымҩаԥигалакгьы ауӡом. Ашәарыцаҩ ихы дацклаԥшуазароуп, анцәа игәамԥхо имҳәозароуп, иҟаимҵозароуп. Ирҳәоит, ашьха аԥҟарақәа еилазго ауаҩы абни ашьха рынцәахәы дахьирхәуеит, иҟалоит иакәым дақәшәаргьы ҳәа. Убри аҟынтә ашьха ашәарыцацәа рхы цқьаны имҩаԥыргоит. Иаҳҳәап, ашьха уҽхәытәны аӡә уцәалар ҟалаӡом. Уҽхәытәны аӡы уҭалар ҟалаӡом. Урҭ анахьнатә ус иҟан, нас уи анцәа иҵас, иҵасӡам рҳәоит, аӡы ҭалара иашаӡам рҳәоит уа, нас уҿы уӡәӡәоит, унапы уӡәӡәоит, убри акәымзар, аӡы ҭаларақәа ыҟаӡам уа. Убарҭ роуп, убри акоуп ԥҟарас иҟоу, егьырахь, нас, аилагара ҳәа иҟоу, егьеилоугар ҟалаӡом, нас, уицәҳар ҟалаӡом, ушәир ҟалаӡом, нас, ԥсабара ааны ухы пату ақәҵаны уазныҟәозароуп зегь аҿы. Ашәира, ацәҳара, абарҭ ҟалаӡом, нас. Ацыха ҳәа иҟоуп, аӡыхь, ашьха ӡыхь, ацыха ахьӡуп. Ацыхаҿы иҿы ҭеиӡәӡәар ҟалаӡом. Уи арҩашк, кәарак иҭеиӡәӡәар ҟалоит, аха ашьха, абри амшын ҳашҭало еиԥш, аӡиасқәа ҳшырҭало еиԥш, уҽеилыхны уҭалар ҟалаӡом. Уи амашәыргьы ахылҵуеит, амш бааԥс ҟалоит, адыдра, амацәысра, аӡхыҵра. Есқьынагьы убри ҳацәдыршәон азыҳәан ҳара аӡы ҳҭалар руӡомызт ҳҽеилыхны, аӡыхьаҿ ҳҿы ҳаӡәӡәар руӡомызт. Ашьха ацқьара бзиа абоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ауаҩы ихы раӡаны иныҟәигароуп ашьха. Зегь реиҳа ашьха. Ашьха амч Агәра ргоит ҳауаажәлар ирацәаны. Ашәарыцаразы амҩа иқәу ауаҩы дҩашьаӡом, уи иеибыҭашьа аҽакуп. Амҩаҿы аӡә диԥылар, ахы ма ахәшә ма аҭаҭын уҳәа ак ҳамҭас ииҭароуп. Шәарыцара ицои уахьынтәи иаауеи ауаа анеиԥыло, рыԥсшәа еибыҳәашьагь хазуп. Ашәарыцаҩ ианихьӡалак, зыԥсра аахьоу узыԥшуп рҳәоит. Зыԥсра аахьоу узыԥшуп. Иара ус иҳәон, еицҳзыԥшуп. Аԥхьа аԥсшәа зҳәоз, хыхьынтәи ҵаҟа илбаауаз иакәын, алада илбаауаз иакәын аԥсшәа зҳәоз аԥхьа. Аҩада ицоз уи шәарыцара дцон. Егьигь шәарыцарантәи даауан, аха уи иара џьабаа баны иуалԥшьа ҟаҵаны даауеит ҳәа иԥхьаӡан. Амарда иаҿаз иакәын аԥсшәа зырҳәоз аԥхьа. Ашәарыцаҩ ашәарыцаҩ еибадыруан, ҳәарада, ишәарыцоз еибадыруан. Уи иеибыҭашьа, ашәарыцара дцозу, арахә қацара дцозу, иаразнак иудыруеит, ашьха иашьцыло иудыруеит. Ари уа зыԥсра аахьоу узыԥшуп ҳәа зеиҳәоз ашәарыцаҩ иакәын. Ашәарыцаҩ ус иҳәон, ашьха лыԥха ууаат, амҩа лыԥха ууаат иҳәон. Ишәарыцаҩымыз даниԥылалак. Ашәарыцара иара аамҭа амоуп. Ашәарыцацәа бзиақәа рхы ианҭашәо шәарыцара ицаӡом. Еиҳа ижәытәу аамҭақәа рзы ашәарыцара аамҭақәа ҳәа иԥхьаӡан ҭагалани ҭагаланшьҭахьи, ашәарах рԥацәа ирызҳаны ианеицу аамҭазы. Зыхпату ақәызҵо ашәарыцацәа ашәарах аниҿиои аԥшқақәа ианрызҳауеи ашәарыцара рхы иаҭәаршьаӡом. Аԥсуаа рзыҳәан ашәарыцареи ҭагалани аӡыни ракәын. Аԥхын ишәарыцаӡомызт. Аԥхын ҳәаны, октиабр анҵәамҭа, сентиабр, октиабр, ноиабр, декабр, ианар, февраль, азыбжакынӡа, февраль азыбжак нахысы шәарыцара, сшәарыцаҩуп ҳәа зхы зыԥхьаӡоз дшәарыцаӡомызт. Избан? Изакәу иоуп, февраль азыҳәаны аԥшқа иира иалагон. Абна ила аԥшқақәа риира иалагоит, ушьҭа игәнаҳароуп ҳәа иԥхьаӡан. Аӡын аԥсҭа ишәарыцон, ҭагалара. Август анҵәамҭа инаркны, ноиабр анҵәамҭа зынӡа ашьха шәарыцон. Ажәытәан ҳабнақәа рҿы ашәарах еиҳа ирацәан. Ашәарыцацәа ныҳәа ныԥхьаны ҭагаланшьҭахь ашьхаҟа ицалон ацыхқәа рзы шәарыцара. Мызкы, ҩымз-хымз иаанхон. Цәҟьала, шьацҳәала ацыхқәа аиашқәа ршьуан рцәазы, иҳәоит Дырмит Гәлиа ашәарыцара дахьалацәажәо. Иҟоуп алаҵгаратә шәарыцара. Алаҵгараан ашәарыцацәа ашәарах ахьгылоу аҭыԥ иакәшаны игылоит. Абна алақәа ыларҵоит ашәарах ыцдырҟьарц азын. Алақәа ицдырҟьаз ашәарах ашәарыцацәа ахьгылоу инанагоит. Алаҵгара закәу, абри аҩада ашьха шәарацара анҵәалак, нас агашьха ара асынлеилак, аԥсҭа шәарацара алаҵгара. Уи алаҵгара уигьы, нас ԥшьҩык, хәҩык, фҩык ицны ицалак, аҭыԥқәа зны иркуеит, амни алақәа зыҵызгәа ҳәа иҟоу алақәа ганы аҭыԥ аҟны ауаа ргылан, нас алақәа уижьуеит, убри алаҵгара ахьӡуп. Раԥхьа аҭыԥқәаҿы иргылоит, амҭанс ашәарах хиасуа иаҳҳәап, уи зегь точно ихиасуа здырӡом, аха нас ҩынтә-хынтә ашәарах ыҵхьан ианцалак, нас еиҳараӡак амҩа излацо акоуп, ами, ирҳан инцоз. Иакәыршан иргыло, нас аҭыԥаҿ дцаны алақәа уижьуп. Алаҵгара аҟны ашьабсҭеи аҳәеи, абгажьа. Аԥсны имаҷӡам ашәарыцара иахәҭоу здыруа, уи ишақәнаго иныҟәызго ашәарыцацәа бзиақәа. Аха иҟоуп урҭ аԥҟарақәа еилаганы ашәарах ишакәым ирызныҟәогьы. Уи абнеи ашьха рхылаԥшцәа аергьи ажәеиԥшьааи иргәаԥхом, иҟоуп лахьанрырҭогьы. Иҟалахьеит амашәырқәа рацәаны. Абраҟа иҟоуп, Ԥсҳәа қыҭа аханы иҟоуп, Инал Ҟәыба. Инал Ҟәыба абас иҳаракны иҟоуп. Убраҟа ирацәаҩны ашәарыцацәа изымхынҳәыз рацәоуп. Избан ус изыҟоу? Убра иаҿаны ашәарах шьны иаазгахьоу аӡәгьы дыҟаӡам. Убраҟа ашәарах азы шәарыцара ҟалаӡом ҳәа ԥхьаӡоуп. Ииашаҵәҟьаны, са сызхаангьы ыҟоуп, сабацәа ирҳәогьы саҳахьеит, уаҟа хҩы-ԥшьҩык рыӡбахә рҳәахьеит, убра ашәарах баны ишаҿалаз рбоит, арахь рышьҭахьҟа аӡәгьы дзыхынҳәӡом. Убриаҟара амч амоуп. Ну, акы ахьырҳәо акы ыҟоуп, алахь ҭашуа абга ҭоуп рҳәеит. Мчык ыҟоуп. Уи изеилымкаауа, иахьагьы иаҳзеилымкаауа амчрақәа рацәоуп идуӡӡан ҳаԥсабараҿы иҟоу, зегьы еилкааӡам. Убрагьы убыс иҟоуп. Абри са сақәымшәаӡацт, шьҭа убри исҳәап убри аҩныҟа. Абри ашәарацара иҟан, абри Виталик рыцҳа, саб дыҟан, нас Аисеи Платони ҳаишьцәа, ҳаб аишьцәа ракәын. Шәарацара изыҟаз, абри Виталик рыцҳа аҽаԥеира ишьит. Аҽа захьӡу жәымдырыз, аҽаԥеира ишьит, амш ашора бааԥс ыҟан. Абарҭ ацәахыхра изаҿыз ацәымӡқәа иркит, ацәа рзахымхуа, ирыцҳауа иалагеит, нас ацәымӡ цҳауа цәгьала. Абри Платон рыцҳа, нас, даҽакала, ҽакы аҵаҵаны акәымкәа, ажәҩан ахь ихы ирхан, анцәа сумыҳәои, адымацәыс ааҟаланы акырцх-каур абарҭ ацәымӡқәа аашьыр ҳәа абри ажәа иҳәеит. Амш зынӡа изакәызаалак ԥҭак хымызт, акгьы ыҟаӡамызт. Абри ииҳәаз 5 минуҭк имнеиӡакәа аԥҭа ааизан, иаамацәысны акырцх бааԥс алагеит. Иашьеиҳабы Аисаҳа уанцәа ицын, анҭ абыржәыҵәҟьа Цәиҭарагь уи ашьапка иуҳәаз игәы иҳәан, ас дааҳәын, ихылԥ ихыхны, исзымдыруа саҭамзаат, абаа илԥха анцәа исыҭ, гәыԥха сыҭ, ԥырхага ҳауамҭан анцәа сукәыхшоуп, исҳәаз ԥырхага ҟоумҵан, иҳәан, абас дааҳәын, анцәа диҳәеит. Абри иҟан, дара нас еицыз ԥсхьеит, дара рыԥшьҩык, аха иара аҭоурых ҟалеит абри ахҭыс. Ашьха каҵәарақәа абӷацымкырақәа ирызцо ашәарыцацәа иахьцо аҭыԥқәа бзианы ирдыруеит. Акаҵәарақәа ахыҵырҭақәа рыхьӡқәагьы рдыруеит. Урҭ аҭыԥқәа рҿы иҟоу ашәарах арбанугьы рдыруеит. Аб ыҟоуп, ацә ыҟоуп, аԥслаҳә ыҟоуп, ақәасаб ыҟоуп, аҽа ыҟоуп, амшәқәа ыҟоуп, арис ыҟоуп. Уа ашьхақәа зегьы аԥсуа хьыӡқәоуп ирымоу. Рыхьӡқәа шәгәалашәозар? Рыхьӡқәа сгәалашәоит. Раԥхьаӡа абыстәи унхыҵуа, ҳганахьынтәа унхыҵуа, Шьаабан иахра ҳәа иахьӡуп. Убри, значит, Аҩӡы Шьаабан ҳәа шәарацҩын, нхәатәин, убри ихьӡ ахуп. Нас убри унхыҵлак, уа Џьма мҩаду, Џьма мҩахәҷы, Ахра еиқәаҵәа, Лышәгәышә, Лышәгәышә ихыргылоу, Ахра шкәакәа, Ахра еиқәаҵәа, Алтрум иабшәара ҳәа иҟоуп, нас Славик иабшәара, ҳашьа, саб иашьа иԥа иоуп. Ари Риҵа Одҳара ҳҩеины Одҳарантәиуп. Ауаҩы иҭаххеит ҳәаны иаалырҟьаны ашәарыцашьа изҵаӡом. Ашәарыцацәа дуқәа ахәыҷқәа ишхәыҷыз ашьха иадыршьцылон, рхымҩаԥгашьала идырбон ашәарыцара иацу аҵасқәа. Ус иҟаз ашәарыцацәа дуқәа зыхьӡ рхамышҭуа рхыԥхьаӡарагь маҷӡам иахьа уажәраанӡа. Саныхәыҷыз, фышықәса анысхыҵуаз ашьха сыргеит аԥхьаӡа. Убраҟа избеит ашәарыцацәа дуқәа. Камшьышь Гәарамиа, еицырдыруа ашәарыцаҩы, сабду иашьа Лука ҳәа дыҟан, саб иашьа Сырби ҳәа дыҟан, Зала иԥацәа рыша Костиа Страх иҟан, Аргәын Гәаза дыҟан, Аргәын Ҭаҭараа ҩыџьа Тҟәарчалаа ыҟан. Амҷба Грышьа Арасазыхьтәи дыҟан. Дыҟан Дарсалиа Пач ҳәа, ергьҳәа исгәалашәоит, уи акры иӡӡа ихыҵуан. Дшәарыцаҩ дуун уигь. Дыҟан Амҷӷәагь, бзиаӡаны сызхалан, иоупа, иара дахьыцәоз абра ивараҿ сирцәон Амҷӷәагь. Убриаҟара еицырдыруаз шәарыцаҩын, иахьагьы адәыҩада ашьхаҿ иҟоуп Ӷәакь ихысырҭа захьӡу ахра, Ӷәакь икаҵәара, Ӷәакь иӡыхь, Ӷәакь ииҩада ҳәаны иахьагьы хьӡны инхеит, иара убриаҟарагьы дазыманшәалан, зхала ишәарыцоз уаҩын уи. Агәыԥ дрыцрашәарыцаӡомызт. Ихала аӡәгьы димбаӡакәа длыцыцны дцон, даауан. Уаҳа арахә, ашәахә акгьы даҿӡамызт. Агәыԥ ирчон. Агәыԥ захьӡыз хәыжәлантәык, фыжәлантәык рырахә ааилаҵаны шьхак аҿы ицон. Уаҟа иаднагалон 25-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа, хәыҷи-дуи. Убырҭ зегь шәарах жьыла ирчон. Убриаҟара. Иара уаҩы кьаҿк иакәын, аха дыԥшӡан цәгьалаҵәҟьа. Абри иԥаҵақәа абас кьаҿ-кьаҿӡа абас иршон, абранӡа, абранӡа иаауан. Дилаџыхӡа, дыфырхьӡа дыҟан. Иара ишьҭихуаз аидарагьы аӡәгьы изышьҭыхӡом. Ашәарах егьи шәарахзаргьы, амгәа ааҭырбганы длаҵалан аҭыԥ аҟынӡа иааигон. Абаҩ ҷыда имоуп ҳәа дыԥхьаӡа. Раԥхьа сара, нас, ашәарыцара сзырҵаз Славик Ҳазараҭ-иԥа Смыр, саб иашьа иԥа иоуп. Иара, нас, ари анаҳҳәа, нас, иаргьы иҭоурых хәыҷык сҳәап. Ҳабацәа ԥшьҩык еишьцәа ыҟан, аӡәы аибашьра дымгьежьӡеит. Егьырҭ ахҩык иҟаз аиҵбы Котик ихьӡын, убри ашәарыцара бзиа ибаӡомызт. Саб Урыч ихьӡын, аиҳабы Ҳазараҭ ихьӡын, нас Хьыцкәыр Смыр ҳәа Приморски дыҟан, дыԥсхьеит уигьы, Кәыҷы Отарба, абарҭ ҳаб ианшьақәан, абарҭ аԥшьҩык шәарацаҩцәан, иахьа шәарацаҩцәан, абарҭ аиашьараҿы Славик деиҳабын. Абри ҭарыхцлак иара Славик дыргон раԥхьа, дзыхәыҷыз, дара, нас, иара иҟынтәи ашәарыцара зҵаз иара иҟынтәи, дырҟынтәи иҵеит. Нас иара данеиҭас, нас аиҳабацәа агыла ианалага, арахь шьоук ныҟәгатәымзи, иареи сареи ҳа ҳаицныҟәон. Иахьа уаха иҳаицын шәарацара, нас абри 96 сентиабр 17 азы дҭахеит абри Славик шәарацара. Амҩа ҳзықәыз, ҳҭыԥаҿ ҳнеиаанӡа, нас сынҭыҵуеит иҳәан дцеит, нас саргьы хәахьла сцеит, в общем, ҳаиқәшәо даны ҳахьыҟаз, ҳзеиқәымшәаӡеит, убра машәырла дҭахеит. Ашәарыцара даараӡа иҳараку аҩаӡара аман иныҟәыргон аԥсуаа жәытәнатә аахыс. Иаҳзынрыжьит изықәныҟәатәу еилоугар амуа ашәарыцара иадҳәалоу аԥҟарақәа рацәаны. Урҭ ирықәныҟәо ашәарыцара абнеишьха ирызцо зегьы ашәарахи абнеи ашьха рынцәахәы ажәеиԥшьаа илԥха рыгымзааит еснагь.